Jama kulu, assalaamu alaykum. Barka nda hunkuna, araŋ barka mo da mansancine haniizo kaŋ ra iri go, tirey i fatta. Niger Inter, albaaro kaŋ a kande, a ne laabey kaŋ yaŋ go G5 Sahel sata ra, laabey wo ra lakkal kanay si no ba kayna kaŋ goono ga borey jootandi mo. Hari banda mo kaŋ a si boro kulu se tuguray ra, iri Niger laabo lakkal kanay jaŋa wo ra, nga no sappey mo i goono ga ni soola. Sappey soola din mo da iri sambu, conseilley sappa, députétaray wana nda laabu koytaray wana. Wo-ne mo, a si boro kulu se tuguray ra kaŋ iri Niger laabu baariki hakko ra, ihinza go no kaŋ lakkal tunay ra no i go. Da iri sambu no-din Difa kaŋ ga hirri nda Nizeeriya laabo, nangu kaŋ Boko Haram izey goono ga alandaabuyaŋ te. Ne Tilbeeri kambo mo da iri sambu, a go mo hirri hinza game ra. Da iri sambu iri Niger laabo, Burkina Faso laabo, Mali laabo. No-din mo hala ka sohõ ize futey, i goono ga borey sakulla, i goono ga alandaabuyaŋ te. Taawa baarico mo da i sambu, nga mo ga hirri nda Mali laabo. No-din mo hala ka sohõ day ize futey, i go ngey hina kulu ga. I go ga jama sakulla, i goono ga jama wi, za hano han kaŋ Libi laabu hino kaŋ i na Kadhafi wi, wo-ne mo za jiiri 2011. Za alwaato din ra no day misey wo goono ga te batamey wo ra. Yaadin mo no mate kaŋ araŋ di Burkina Faso laabo lakkal kanay jaŋa wo ra, nga no i na sappayaŋ te no-din laabo din ra. Amma sappey din ba day kaŋ i koy ga te, a kande lahaniyaŋ waana-waana duura do haray kambo. Zama nangu boobo yaŋ go no kaŋ boro yaŋ i si du ga fatta ga koy ga sappe. Nangu yaŋ go no mo ba ni ga ba ni ma koy fonda si gana. Da mo hala ka sohõ ni sinda lakkal kanay kaŋ ga naŋ ni ma suuban bora kaŋ ni ga ba. Ni ya day da i koy ga mo daaru guna ga di mate kaŋ cine day tira na ci nd'a, ne jiiri 2020 wo, a goono ga dira ga lakkal tunay laala naŋ jiiri 2021 wo kaŋ goono ga candi ga ka iri G5 laabey wo ra. La Griffe tira nga mo, a go ga nga boŋ hã no hala alwaato kaŋ se ni gaayi sappey wo ma te, a ga hin ga nga sooley kulu gasandi ba hala alwaato din ga to mo day, zama La Griffe tira na borey fongandi kaŋ sappo wo a sooley din manti fundi ba i no i ga te nd'a. Soole yaŋ no kaŋ i g'i te nda monduma no kaŋ ga naŋ soola ma boori. To, alhaalo kaŋ i goono ga di mo, sooley din hala ga ka hunkuna day i mana ban. Soolo mo no kaŋ kala day da boro gonda hina, yaadin mo no da goy teerey kaŋ yaŋ ga goyo te. Yaadin mo no tira goono ga nga boŋ hã hala sappey alwaato ga ka ga to wo, borey i ga hin ga goyo kulu gasandi, zama a go goyey ra. Takardey kaŋ yaŋ i ga kar ga borey footey daŋ i ga kaŋ se i ga sappe, da mo hala ga ka sohõ da i koy ga guna ga di waati kaŋ cine sappa koy ga te. Baariki hakku kulu kaŋ go no, i ma ci may nda may partiyey kulu boro marje kaŋ i du. Commune 268 kulu kaŋ go no mo, nga mo i ma ci parti kulu se conseiller marje kulu kaŋ a du. Ni di wo-ne wo manti goy faala no kaŋ ga hin ga te ce kayey boŋ. Wo-din se no tira na nga boŋ hã nda sanni wo-ne yaŋ wo kulu. Zama afo da i koy ga mo daaru guna ga di hunkuna goyo kaŋ ga cindi din, Zarmey du ngey sanni ra, i ne goy go farro. L'Enquêteur tira nga mo do haray kambo, a ne to, ni di hari neeya kaŋ za gayyaŋ no borey goono ga ni batu, kala waato kaŋ cine cabo to sukto ga, alwaato din cine ra no wayboro yaŋ fatta ga ka, kaŋ yaŋ goono ga ceeci waafakay, lakkal kanay, dogonay, a ma ka ga furo sappey soola kaŋ goono ga te iri Nizer laabo ra. To, ifo se no kala sohõ no boro wo-ne yaŋ wo fun ngey me ga ga ka ga salaŋ ga cabe kaŋ alhaaley kaŋ ra ngey goono ga di soolo-sooley wo goono ga te din, alhaaley din a gonda lahaniyaŋ kaŋ a ga hin ga kande, lahaniyaŋ mo kaŋ ga hin ga kande fitina laabo se. To, ifo se no borey wo hunkuna i goro ga batu? A ma ciya hino borey no, a ma ciya borey kaŋ yaŋ da i salaŋ i ga hangan i se, da borey kaŋ yaŋ ga laasaabu ga ye salaŋ misey kaŋ yaŋ goono ga te boŋ. Borey wo talaato man da me hunkuna ngey no goono ga ceeci borey ma dogonandi care se, kaŋ ga naŋ politiko ce-dirawo ra i ma faham nda care. To, wo kaŋ tira goono ga nga boŋ hã, a ne to, sohõ ni di misa wo-ne wo kaŋ ra hunkuna iri Nizer laabo wo furo, zama i ga hin ga ne kaŋ alhaalo kaŋ iri goono ga di din, hala ba sappey ga ka, candi-canda kaŋ goono ga te din, a ga hin ga koy ga ban da fitina. Afo day, ifo no goono ga kande wo-ne? Da i na mo daaru guna ga di, manti bora kulu kaŋ ga ba ngey ma furo dirawo ra no go ga du ga furo dirawo ra. Yaadin mo no soolo-sooley, mate kaŋ cine i n'i te nd'a din, naanay si no, sikka go dirawo ra. Wo-din se no tira na borey fongandi kaŋ sappa wo, da i ga a soola, manti lakkal tunay ra no i ga a soola. Da i goono ga lakkal kana ceeci mo, manti kala day da sappa alwaato to no i ga lakkal kana ceeci. Lakkal kana no i ga jin ga ceeci jina, da lakkal kana te satto din ga i ma sappey soola. Amma kala waato kaŋ cine cabo to sukti ga, nga no boro yaŋ ka ga ne ngey ma waafakay ceeci borey nda cara game. Hari banda mo kaŋ bora kulu goono ga di kaŋ mate kaŋ cine no sooley goono ga te nd'a din, sooley din i siino ga te nda monduma ba kayna. I siino ga te adilitaray ra. Yaadin mo no boro yaŋ go no kaŋ ga ba ngey ma furo dirawo ra, i goono ga ni ganji i ma furo dirawo ra. Le Courrier tira nga wo albahaaro kaŋ a kande iri se, a ne to ni di, jirbi bandey din boro yaŋ i konda ngey hẽeni no-din Difa ciiti fuwo do. Hẽeno kaŋ i konda mo PNDS Tarayya partiyo wane candidat kaŋ ga ti Bazoum Mohamed, a laabiizetaray tira kaŋ se i ga ne nationalité, wo-ne wo no i goono ga sikka ga. Wo-din ga kande kaŋ no-din Difa boro yaŋ kaŋ ngey bumbey mo go dirawo ra, i go ceeco ra. Sanda sappey wo, i go borey kaŋ yaŋ goono ga ceeci, i konda ngey hẽeno no-din Difa. To, alwaato kaŋ cine ciito din koy ga te din, ciito din banda nga no hay fo koy ga te. Ifo no koy ga te? Tirey kaŋ yaŋ i ga bay Difa no i go, hunkuna tirey din i n'i guna beene, i n'i guna ganda. Tirey din i mana di, i si bay beene k'i gon wala ganda ka n'i gon. Yaadin mo no borey kaŋ na muraadu wo-ne wo te, kaŋ na tirey wo sambu ga tugu, wala i sambu ga dira nd'ey mo no. Boro wo-ne yaŋ, ifo se no i goono ga wo-ne wo te? Haya kaŋ ma ga i goono ga te din, haŋ kaŋ wo te wo gay ga te. Zama hala ba i ga ka ga tirey wo sambu ga dira, a ka ga saba nda waato kaŋ cine sanno to no-din Difa ciiti fuwo do din, i na tirey guna, i na sanno ŋwa batu. Yaadin ga mo, tira kaŋ Bazoum Mohamed daŋ nga wane tirey ra ga konda Cour constitutionnelle kaŋ i n'a daahirandi a ma te candidat din, a wane laabiizetara tira din, sikka no ga a boŋ. Wo-din se no boro yaŋ ceeci ga tira din tugu. To, i na tugu, i mana tugu, tira wo hayey kulu kaŋ go a ra i bay. Yaadin mo no i gonda seedey ngey kambe ra kaŋ Bazoum tira din sikka go a ga. Sikka go a ga. Wo-din se no borey kaŋ yaŋ na tira din sambu ga tugu din, goy yaama day n'i te, zama alwaato kaŋ cine i hima ga na sambu din, i mana sambu kala alwaato kaŋ cine borey wo na ngey muraado te, alwaato din ra no ngey na tira sambu koy ga tugu. Amma ala kulli haali day, Bazoum wane candidature kaŋ i daahirandi din, tira kaŋ i daŋ kaŋ daahirandi tira din, a go no, a go mo Cour constitutionnelle nga n'i daŋ. Amma tira din, ba kaŋ a go no mo, manti Bazoum wane no, mate kaŋ tira na ci nd'a. A ne bora kaŋ wane no tira, a se no i ga ne Bukar Malam Bukar. A wane no laabiizetaray tira kaŋ Bazoum Mohamed daŋ ga te nga wane. Fraternité Niger, nga mo do haray kambo, a ne hala iri Niger laabo mo gonda nga kambe Donald Trump wo no. Zama tira day albahaarey kaŋ a du ra, a ne da i na mo daaru guna ga di hunkuna, Bazoum Mohamed kaŋ ga ti PNDS Tarayya wane candidat, boro wo-ne i ga a bay da me futa. Meyo no ga futu, zama da a na feeri, a si cindi boro kulu se. To, wo-din ga kande borey na laasaabey te no ga di kaŋ ce boobo go no kaŋ da Bazoum Mohamed fatta ga salaŋ, sanney kaŋ a ga salaŋ din, a si lalabu boro kulu ga, a si cindi mo boro kulu se. Zama silmaŋ kayna day, waato kaŋ cine ize futa hamaaninay din goono ga ngey tangam laala din te iri Niger laabo wo ra, Bazoum Mohamed doona ga fatta ga salaŋ ga ne iri Niger laabu sooje beerey din ra, iboobo yaŋ go no kaŋ dumi fay no i goono ga te. Sanda i goono ga cabe kaŋ ngey dumo cine si no no-ya. Yaadin mo no a doona ga fatta ga salaŋ haŋ kaŋ ga ce da i koy ga mo daaru guna ga di Hamma Amadu a wane ciito sanno boŋ. Za waato kaŋ cine ciito go nga alwaato ra, sanney kaŋ yaŋ Bazoum Mohamed salaŋ handi hane, ba kaŋ sanno go zuuzu kwaara kamba ra, Bazoum ne nga mana di fondo kulu kaŋ no Hamma ga hin ga gana ga wa da i ma a di ga daabu kasu. Yaadin mo no Bazoum, a doona ga ne bumbo da zuuzey wane syndicat bumbo doona ga kaseeta Bazoum ga, ga ne Bazoum se ga ne hino borey se ngey ga ba no i ma ci Bazoum se a ma kambe ka zuuzu kwaara sanney ra, a ma ce ka dunguro ra, a ma du kayandi. Kaŋ na ka wo-din mo, bifo no-din Université Abdou Moumouni Diop nango kaŋ se i ga ne Place AB, no-din mo alwaato kaŋ cine lokkolizey na ce a ka ga tu hããyaŋey se, no-din mo hala ga ka sohõ day boro wo-ne a na nga daa cabe. Daa mo no kaŋ daa din boro si koytaray ceeci nd'a. Zama koytaray wo da ni ga ba r'a, kala day da ni na lalabu yaŋ daŋ, kala day da ni bay sanni kaŋ no ni goono ga ka ni meyo ra, kala day da ni cindi. Amma ni ya wo kaŋ ka ni lakkalo ra, nga day no ni si guna ga di sanni wo-ne wo, da a lamba bora ga, a ga a maray wala a si a maray. To, hayey wo kulu i ga ba r'a boro kaŋ goono ga koytaray ceeci a ma bara bora din ga. Bora ma te adil mo koyne kaŋ si taari, boro mo no kaŋ si zamba. Wo-ne wo no i ga ba boro kaŋ goono ga koytaray ceeci ga. Zama hunkuna da i koy ga mo daaru guna ga di PNDS Tarayya wane candidat kaŋ ga ti Bazoum Mohamed. Boro wo-ne yaŋ wo, hunkuna da i na mo daaru guna ga di, bifo sanney kaŋ a koy ga salaŋ no-din lokkolizey do. Konkonsa kaŋ i te ministeero kaŋ ga goy nda soojey sanno, a mana himandi hay fo, a mana daŋ me ra, a ne kay wo-din manti hay kulu no. Kala day ifo no sanni beero kaŋ a koy ga salaŋ, a ne kay Isufu Katamba fatta ga ne, goy jinay kaŋ yaŋ i goono ga soojey no manti ihanno no. A ne kay Isufu Katamba wo, a mana cimo ci, manti cimi ciko no. Bazoum yaadin ga hunkuna, da i na suuban iri Nizer laabo se laabu koy, yaadin ga laabo du nga Donald Trump no, mate kaŋ tira a na ci nd'a. L'Actualité tira nga mo a ye ka Umar Noma nda nga banda borey. Laabaaro kaŋ L'Actualité kande mo day, a ne a te alwaati yaŋ kaŋ Umar Noma nda nga banda borey din, i siino ga ma care se. I siino ga ma care se mo, ifo ga kande jaŋ ga ma care se yaŋo? I koy ga ma no kaŋ wiiza tangamo kaŋ ra ngey go din, kambe fo go kuba ra kaŋ hino boro no. Nooru dimma day kaŋ i daŋ Umar Noma kambe ra, a koy ga tun iri seefa nooro a 350 million. Amma manti care banda no i na no a se. I na no a se no calle-calle yaŋ. Wo-ne mo, ifo se kaŋ ga naŋ day MODEN FA Lumana kaŋ ga ti Hamma Amadu partiyo a ma karkasay. To, hano han kaŋ a wane hangasinay sintin ga ma nooro dimma kaŋ a du din, i sintin ga fun ngey me ga, ga salaŋ Umar Noma nda borey kaŋ yaŋ na ngey daŋ goyo ra se, kaŋ ngey mo, ngey ba, ngey goono ga na batu. 350 million din, i ma ngey no ngey ba. Wo-din ga kande bumbo hunkuna réseaux sociaux boŋ, ngey no goono ga care ŋwa sanda hamiisi yaŋ. Boro ma boro sanni a ma ne, boro ma boro wo ne haray, wo-ne wo no ka i ga hunkuna. Amma alhaali ga mo, Noma Umaru, nga wo kay nooro kaŋ furo a kamba ra, a te a wane. Zama nooro din ganda-ganda a goono ga nga hari ŋwa tuguray ra nga hinne. Caley mana bay, sanda Sayni Meereda yaŋ, da Akunu yaŋ, da Lompo yaŋ. Boro wo-ne yaŋ mana tar ga bay kaŋ nooru no Umaru Noma ta. Sohõ no i bay, sohõ no canda-canda ka ga furo ngey nda care gama. Noma mo neeya kaŋ nooro din kaŋ ban ga furo a kamba ra, a sinda anniya fo kulu ngey ma nooro din fay ngey nda care game. Zama hunkuna muraado kaŋ se i na nooro no a se, muraado wo goyo ban. Yaadin ga hunkuna care ŋwaaro no cindi, care tankata feeriyaŋo no cindi Umaru Noma nda nga hangasinay, i goono ga care tankata feeri, i go care ra ga ŋwa. Wo-ne mo, da i koy ga mo daaru guna ga di hunkuna, a to nangu kaŋ i ra boro yaŋ go no kaŋ si ba salaŋ nda care, nangu kaŋ haya to day no-ya hunkuna. Wo-ne mo ga ti laabaarey kaŋ yaŋ iri soola ka ga toonandi araŋ do neewo, Radio Télévision Labari, ne mo no ay ga ne araŋ se, ma salaam.